Beatha le Bua, Ed Sheeran. Cóipcheart cosint, ig sia. Ed Sheeran. Tá Ed Sheeran na popcultaí is cluití fudden dóin san am leabhar. Is duine óg bhfuil cudhúir buinte maithige is saola popceol tíomhastí de am Gaeilge. Bíonn na mílte ag na ceol cormatha a dhéanann sé. Tá sé na popcultaí is sibhre inis, nó tá na milliún pont déanta aige. Tá dúil mhór ag na milliún duine an fudden dóin. Go háirithe ag cudhúir de Witcher na Heran, I do róg agus íosta. Hocail ar a rá go bhfuil sé mar a réime hana féin. Is sár réalta gan áras. Tá Ed Sheeran costal le galore popcultaí óga eile, a ddíirí clúiteach go gasta. Tá landíní an, a tá den mháril, go gaithí daoine mar seo a Gaeilge a ólam mar is ceart. Deir siad gur cuardóibh na blianta a caithú ag fólam a Gaeilge dús, mar a rinn na céata eile san am a thuí hart. Bhí an chuid is mó de léacra móra an ceol, an sport agus na scanan, tamil fada a caithú, ag obair go crua sula bhfuair siad éitheantas, agus sula nearna siad airgid mór. Le tamil nua safach, tá gluúan nua de gine óga an. Is saoil an cheol go háirithe, éirí go héintach lár, thara bheith tharíthe. Tarlíonn sin do bhhar cúiseanna éagsúla, go háirithe do bhhar chláir telefíse ábhfuil The X Factor, agus rudaí den cineal sin. Tá daoine eile den mháril gur rud maithe chláir agus comórtas den cineal sin a bheith an, ceannas go dtugann siad deista gine óga teach tan tásaí go gasta in áit a bheith fannacht fáth na mblianta. Na daoine nach bhfuil a bhac leis na chláir sin, deir siad nach bhfuil sé muid na sláintiúil agus nach bhfuil sé nadartha. Tugtar rialtaí tharíthe na daoine sin a éiríonn clúiteach tíomhastí de amínta Gaeilge. Sé sin an contúirt a bhaineann leis sin ná nach maran a glú I bhfad. Éiríonn go héintach lá fáth tamil agus an sin imíonn siad có gasta agus a tháinig siad. Cruithíonn sé feidhmeanna eile fásta. Mar hampla, ní féidir le cuid duine rialtaí thar-íthe sin an clú agus an chail a leibhseil go maith. Tásaíonn siad ag deannaí rudaí amadeatha, ábhfuil a bheith áil nó a ghlacú drugaí. Bhí an cuma an scéal go mbeadh Ed Sheeran mar a ggéarna, a cé gur éirí go héintach leis go dtí seo, níl an cuma an scéal go bhfuil a chlú agus a chail ag amach go luath. Tá rath agus blach a chuid ceol, agus tá an tóir thaon fudden dóin go fáil. Cé hé an fearóg seo mar sin, agus go taobh a bhfuil dúil mhór ag daoine an. Coolra. Rugadh Edward Christopher Sheeran an 17 1990 is sasanna. Ba éireannaí iad a hán tisbóthirí a thuí a chonaí I London. Scríomh sé áran iontach na muilmh náide faoin na hán tisbóthirí dar teideal Nancy Mulligan. Rugadh a hismóthirí John agus Imogen I London fásta. Thuí siad san a chonaí in Yorkshire I dúsceart hasanna. Áte rugadh agus tógadh Ed. Tá dearthar a bhainige, Matthew, atá ina cheoltóir clásicach inis. Cur Ed sim sa ceol nuair a bhí sé aonanta óg, nó bhí spéis mhór ag a hismóthirí sa ceol fásta. Agus bhíú ceol ag gcónaí le Clinston sa teach nó sa char agus iad ag taistil. Dólam Ed an dóigh le gitar a cheannim go luath. Bhí sé ina bháil den chóir áitiúil, áit chur sé sim lei san a ránaíocht.
Ní raibh mór an speisialta faoine héal na ra bhí sé ar Scoil. Níor chuir sé mór an spéise san ólamach an irid, agus is cinse nach raibh rún ar bíige dul ar ollscoil le ceamhainte má. Tharla rud amháin a bhí simúil ar Scoil, na ra bhí sé 1 bhliain 10 d'aois áfach. Sa sin gur bhótáil a chairde ar a hon mar ghine a bhí ag dul a bheith clúiteach. Is cosal go ndearna sé cuid mhór cairde maithe ar Scoil fásta, ná tá go leor acu mar cairde ige go fáil. Ní raibh rún ar bíige fannacht ar Scoil. Bhíos ige a gcónaí go rathad sé leis an ceáil mar chlíomhatha. D'fhág sé Scoil agus an céad deis a fuair sé nar a bhí sé 6 bliana 10 d'aois. Is cosal áfach gur caiise tamil ag deanú staidir ar an ceáil in Academy of Contemporary Music, ach ní fis ar críochnaí sin cursa. Beidir nach raibh sé de dhíth air. Ag fólam a céirde, bhí dúalas cimpse ag Ed sa ceáil ó bhí sé ionta óg. Bhí ó ceáil ag gcónaí le Clinston faoine teach agus thuaigh sé ag ceáil cormatha lena hismothirí fásta. Deis sé le cinnealatha éagsúil le ceáil Gaeilge san éiriú. Deir sé haon gur ó cuid mhór ceoltarí agus aránaithe éagsúla a sppraag mar hampla Van Morrison, Bob Dylan, Eminem agus go leor eile. Bhí ceoltarí éireannach ar leith an a sppraag go mór maidir lena chud áran haon a scríú nuair a bhfuil sé leis, sa sin Damien Rice. Thosaigh sé ag scríú a chud óran haon nuair nach raibh sé ach 1 bhliain 10 d'aois. Rinn sé a chéad tafadú dar tideal Spinning Man gan éon conrú nuair nach raibh sé ach 4 bliana 10 d'aois, agus ar Scoil go fáil. Ba léir ag an am sin go mbeadh sé le dul leis an ceáil go leanaimsethe, ach bhí ar fannach go dtí go raibh sé 6 bliana 10 d'aois. An uair amháin a bhí Jessica, d'fhág sé an Scoil agus thuaigh sé chónaí a London. Chaith sé bliain na mar sin mar inneal tuair ceáil ar dús leis an grúpa Nizlopi. Ribh amhád, bhí sé ceáil ag na seoanna sin ag tús na híthe ag taú leis an grúpa. Ach obair crua a bhí an cumáid, nó bhí sé gobar thar a bheith gach híthe. Dólam sé cuid mhór sa bhliain sin, mar sin haon rud a bhí ina chuidú mór aige. Sa bhliain 2009, chuir sin darna tafad amach dar tideal You Need Me. Níor a bhada gur raibh sé gobar le daoine éagsúla agus ag taistil thart lá. Chaith sé tamil in Los Angeles sna Stáit Aontaithe in 2010. I rís eile, bhí sé abalt a fólam ón taithí sin, go háirithe an dóigh le tafadú mai a dhéanamh. De réir a chéile, bhí níos mó agus níos mó daoine ag léirú spéise an. Bhí siar an cliste go leor fásta, na dólam sé an dóigh leis na man hóisialta agus leithidí YouTube a úsáid go héfachtach. Sa bhliain 2011, chuir sé má an cúgú tafadú da chuid agus bhain sé ibre a dá amach sna carteanna ar iTunes. Bhí sé seo aonta táhachtach dá agus dá héal mar ceoltóir leanaimsethe. Ag an am céarna bhí sé le feiceáil ar an telefís ar na clár ceáil is táhachtaí go minic. Thuaigh sé go féile ceáil Glastonbury den 100 uair agus curú in aichne do chud mhór daoine den 100 uair. Chuir sé a 100 album amach dar tideal plus ar a raibh an 100 óran single ifigúil The A-Team. Díl sé níos smó na 108,000 cóiptain óran sin sa 107 sa bhreatain mhór, agus níos mó na 8,000 cóip ar fud an dóin an bhliain sin. Nuair a chuir sin talbum plus amach, díl sé níos mó na 100,000 cóip sa bhreatain mhór faoi dhearú 2011, agus tá níos mó na 2 mhilliún cóip díalta ar fud an dóin ó hin. Bhí a chlú a scapú
fudden dóin faoin am seo, agus bhí sé dul ó neart go neart gan dát. Bhí Ed Sheeran I méle phobal anis. I mar a réime, faoi 2012, bhí Sheeran ag senim le cuid duna ceoltarí agus duna grúpi is mó ábhfuil Taylor Swift agus One Direction. Bhí an cuma an Scoil gur bhfuil le gach duine mór le rá a bheith ag ceol lá. Thuaigh sé ar cóipcheart tamil leis an rock grúpa Snow Patrol. Rinn sin rud céarna le Taylor Swift. Ach rinn sé go leor ceol cormatha móra do chuid híon fásta. Go hairithes na stáitiantithe, áitir ó an tóir air. I mí fearre na bliana sin, bhain sé dúis mhór háhachtach sna Brit Awards, mar an ceoltóir Britanach is fearr. Bhain sé dúis eile, mar an ceoltóir nua is fearr. Jerry lán commáilis I 2013. Bhí a chuid áran le cloistin ar chlár ar an telefís agus is scanan mhóra mar hampla ar The Vampire Diaries agus in The Hobbit. Ghlach sé páirt sa chealarú mhór mar cheoltóir ag deireadh na gluthaí Olympatha I London an bhliain sin. Bhí sé ag scríú áran do go leor áirithe eile fásta. Bhí Ed Sheeran I mar a réime faoin am seo. Lán rudaí a raigh gur bra, mór an mar a ggéarna I 2014. Bhí an cuma ar an Scoil nach deocha leis rud ar bí contrailte dhéanamh. Chuir sé áran amach I mí abran dar tideal sing a bhí difriúil leis na haran sige go dtí sin. Ach bhain sin céad áit amach na carteanna sa bhratan mhór mar sin haon. I míad bheithimh na bliana sin, chuir sé amach an dara album sige dar tideal Multiply. Is costal gur scríú sé níos mó na céad áran don album seo. Leis an album a chur chun cin, thuaigh sé ar cóipcheart mhór ar fudden dóin. Bhain an talbum sin bar na garteanna amach sa bhratan mhór agus na stáit aontaithe gan bhfuil. De réir iTunes, bhí Ed ag díal níos mó na ceoltar ar bí eile I nnéaran agus sa bhratan mhór. De réir Spotify, bhí níos mó na 860 milliún áran do chuid íoslódáil se hana féin faoin am sin. Níor aithrí móran sa bhliain 2015, agus lán sé ra ag scríú agus ag tafadú ar cóipcheart agus ag ghlacú páirt I gceol cormatha móra ar fudden dóin le ceoltarí móra eile ábhfuil Coldplay, Beyoncé agus the Rolling Stones. Bhain sé lán dúiseanna eile ar náide, bhí an rathairt ar a chuid ceol faoin am seo ag fhuas as cimse. An sin rinn Sheeran cinniú a chur aontas ar chuid mhór daoine, go hairithe ar a lucht leanúna. Dúirt sé gur ó sos fada díoch ar shiúil ón taal aonta gríthe sige. Bhí 5 bliana caite aige ar an mhóthir, agus ag obair go crua gan stad. Ba bhíon leis tamil a caiithúil ag taistil agus ag smaoinú ar a héal páirsanta haon. Ba é sin an rud a rinn sé, a cé gur sé as teagmhail ar fáil bliana nó mar sin. Dibrí sé ar a chéad album eile go ciúin. An sin na mí an bhharrta 2017, chuir sé amach an tríú album sige dar tideal Divide. Is cosal nar chail duine an dúil a bhí acu an, nar a bhí sé as teagmhail ar fáil bliana. Dírí go héintach leis an album, agus thuaigh sé go bar na garteanna ar fudden dóin. Thuaigh sé ar cóipcheart mhór eile, agus bhí sé clúiteach agus a bhí sé riú. Bhí óran ar an album seo ar chur aontas ar rint daoine, agus ahas ar witir na hÉireann. Beidir ceannas gur ó fun Gaeilge na ceol tradiisianta na hÉireann na cloisteáil iontu. Is iad Galway Girl agus Nancy Mulligan an dá óran sin.
Is costal go muinneann Nancy Mulligan le Scoil a han tishmóirí. Is é an grúpa tradiisiúnta beoga as condaí aondrama a bhfuil an ceol sa dá óran sin, agus a hásta leis ar a cheamcuairt ar fud an dóin in 2017. Iarracht. Cé gur raibh an contairt an go mbeadh Ed Sheeran costal le go leor ceoltarí agus rialtaí tháríthe eile, agus nach mbeadh ige a coppla bliain I méle phobal. Tá cuma ar an scéal nach nimimiúid sé tháríthe ar chorabí. Dírí go hiontach leis taobhastí de am gairid, agus is sár rialta anois é, agus bé sé mar a réime go cionn I bhfad. Dírí go geall leis ar chúiseanna éagsúla, mar hampla, bíonn meascán muid de ceol agus de áran ige, agus tá dúil mhór ag daoine sa bhascán sin. Buinneann cuid mhór de na háran le rudaí a thuigeann daoine go mbeidh, is iad sin an oige, ag fáas a níos agus cuirsaí gra. Tá cuid de na háran daidhréire, agus tá cuid acu granmhar. Is bra le daoine a farsantach fásta. Is duine jazz séamh é, agus cé gur sár rialta é, níl sé ar gcóirbí mórtasach nó ardnósach. Is duine aonta nadartha é. Níl aon conspóid na amadí na drach iompar ag buint leis. Is chosal gur duine aonta cardúil é fásta, na bhí sé abal de cardias I dhéanamh go luath le chuid mhór ceoltarí clúitethe eile. Scríbann sé áran do chuid de na ceoltarí móra sin anois. Is cinse gur duine aonta cleiste, abalta agus cumasach é. Is léir sin nó tá an chuid mhór dúiseanna agus gradam buinte maithaige hana féin. Tá sé ar na ceoltarí is sibhre ar dóin anois go mbeidh. Tá sé géirí rudaí eile a dhéanamh anois san aisteachcht ar a bhhair sin. Mar hampla, bhí páirt bhog ige ar na muileamh sa trí all-mhór sin Game of Thrones. Is cinse nach bhfuil deireadh leis go fáil, agus go mbeadh sé ceol leis go ceann amhád. Tá trí albumm aontaithe déanta ige. Go dé bheith ar an ceathrú ceann mar hidgeal. Do mharúil? Rinneadh an tafad seo le cead ó 6 I mBull Firste.